Tapi ngoni itu lalu pikiran. Jadi nga buka di Google jo banyak depe mistis-mistis kelapa. Cerita-cerita. Torang kwa nanti turung kong torang buka, nanti so di rumah dang, baru ja baku bilang di grup dang. Maksudnya waktu di jalang badiam sama rupa baku simpan. Oh. Mau Mar di jalang kurang ajar sih tu orang memang. Agak kurang ajar memang pas banae. Depe ada siapa? Oh, Evo. Evo kok. Ya. Tu hari tong da nae. Berapa orang torang, eh? Bervi. Kita, Ngana, Bervi. Ngoni dua, Bervi. Aku, Bervi, Nai, Nai, Evo, empat. Cina. Cina. Deko. Anam. Oh, tujuh orang. Cuma anam? Tujuh. Hah? Ngana, Agung, Bervi, Nai, Evo, Deko. Cina. Cina tujuh. Oh, tujuh. Nah, itu kage-kage kan dapa bilang pa dia kan. Nanda, memang so Nyak tidor kita naik kelapa. Cuma dia yang nyak tidor. Itu kan so planning dari jauh-jauh hari. Malam kan ada bermain apa begitu? Da mabar tu dia. Orang masih banae-nae di baru mo pos 1 ka pos 2 itu. So bacarita. Tadi Deko so ja baku gar, "Dex, kelabat ini. Kelabat ini, Dex, banya depe horor-horor." Tuh. Deko li, "Oh, iyo, iyo." Nah, kelabat baca-baca kata depe carita-carita. Tong cari depe horor. Atau tong di atas, tong bacarita horor. Oh, jadi. Memang dong tantang tu. Carita nae-nae. Orang lain menjauh. Mar aman-aman, no. Depe ane-ane cuma tipis-tipis, paling orang basapu, kang. Itu di pos 2 tuh. Sapa yang dengar orang-orang basapu? Dong Bervis tuh. Itu sebelum pos 2 tuh. Itu masih bajalang. Baru mo pigi. Iyo, baru. Iyo, so di jalur, no. Sesudah ngoni nginap di pos 2. Sebelum. Masih di bawah. Oh, masih di bawah. Belum, belum pos 2. Ada orang basapu. Baru ada tu basapu. Ba ini dang. Mar kan situ ada tu kwa warga yang juga basapu di tengah hutan. Kemungkinan kalau masih di bawah, eh. Iya, kalau di bawah. Kalau masih ini kejadian so di bagian mana? Ini ada di sebelum pos 1, ada di so di atas. Kalau so di pos 2 ke atas, so agak jauh dari pemukiman. Mungkin so kalau tabawa itu, no, bawa angin dang suara. Memang. Ah, basapu. Ngapain sih orang basapu di tengah hutan? Mesti bersih apa dia? Ada, torang kan ada perjalanan-perjalanan ja tiki-tiki malam tuh. Kong itu posisi paling belakang itu kalau nak kita Bervi. Ngoni pigi itu jam berapa dari polsek? Siang. Polsek. Oh, masih siang. Mar torang ada basinggah pos 2, ada buka tenda. Nae dang semua, semua tewas nae itu. Ah, nae itu, nae so sekarat itu so di bagian mana itu? Itu belum, belum pos 2. Belum pos 2. Mar so baglap. Iya. Oh. Jadi di situ so mulai jam. Pos 2 itu. Nae-nae. Kong sebenarnya kalau ndak ada, torang kok ada baku bawa deng satu keluarga. Oh, ada pendaki lain. Jadi dong, kong sampe pos 2, dorang ada buka tenda situ. Jadi Evo berani mo buka tenda situ. Oh, sebenarnya kalau nya ada keluarga, dia ni mau. Oh. Pasti dia mo bilang lanjut biar so mo mati ni orang-orang. Karena kiapa? Maksudnya kiapa di pos 2? Karena, iyo. Oh, yang dia dengar-dengar di pos 2 itu. Sesuai cerita-cerita yang beredar. Karena sesuai cerita memang pos 2 kok yang rupa paling angker, kayak. Baru pa torang bagini, nda tau apa-apa. Iyo. Ya kan, orang yang tu baru pertama kali nae, ya buta-buta. Pertama buta-buta nae. Tu batu dong bilang nimbole, batu nimbole biking ane-ane. Tong jumur akang baju. Tong jumur sepatu. Di situ tu ada tu topi, dia bilang topi. Ah, topi koboi. Topi koboi kata. Tong jumur akang sepatu, baju, badudu-dudu akang situ. Ah, kage bisa jadi itu sto ni penang-penang sto terbaku pake sto kage dang. Karena kata ngoni kan nda tau, cuma kata Evo bilang. Hanya ada apa-apa di pos 2 situ. Sebenarnya Evo bilang kalau di situ ada depe tampa-tampa sakral yang boleh mo sambarang bikin apa-apa. Sapa mo tau? Torang kok pe tenda di Torang pe tenda dua bagini. Tu batu di sebelah tenda. Jadi ya, makang-makang, dudu-dudu situ. Tong so nae akang, so dudu akang, so injang-injang. Ba jalang nya apa-apa sih, ke atas. Depe gangguan-gangguan cuma bagitu no, orang basapu. Mar cuma sebagian orang yang dengar itu, nda samua yang dengar. Ah, ya nda samua. Baru ada tu sementara itu no, kita kan biasanya kalau kita biar pi paling belakang. Kong jaga-jaga pa nae to, nae biasa di kadua belakang. Oh. Panta pa nae, ini tenga malam ini tu cahaya memang cuma apa, headlamp, headlamp. Ya, lampu di kepala itu. Kong ada orang bagini dari belakang. Begini. Di belakang pa kita, kita paling belakang. Tong pe cara baku pangge tu. Jadi pos berapa? Itu so mo 5 sto itu. Oh, so di atas, di atas. Oh, ini setelah pos 2 mo so bajalang ka atas. Itu so banae-nae. Kita paling belakang, kong tu ba suara itu di belakang pa kita. Eh, nda pukul setau. Belakang pa ngana kan kosong tu ada. Iya. Harusnya. Ta pura-pura nda dengar. Depe gila apa? Nae kan di muka pa kita. Memang ba agak jauh, nyanda di muka skali. Cuma mangada belakang pa kita, kong dia babalas. Bajalang jua ngana setang. Maksudnya apa, bahaga belakang, dia babalas, dia babalas. Nae. Oh, nae balas. Maksudnya nae. Oh, dia kira ngana kan di muka. Dia kira ngana tu da ba. Ta pikir cuma kita tu dengar itu. Dia mangada pa kita, kata kong dia babalas. Ih, dia babalas. Setang ini kita paling belakang. Eh, mar nae di muka pa ngana. Iya, jadi kata nae kira itu tu da ba. Jadi dia kira kita. Jadi sebenarnya rupa da terek tu setang, no. Eh, di botokor tabale, no, tak. Bajalang jo ka atas, pelan-pelan, mas, sudah bajalang-bajalang. Amper mati memang dong sampe di atas, deko so kedinginan. Mar itu setelah pos 2 nae so nda sekarat ulang? Masih. Oh, masih. Makanya nda jaga-jaga. Nae le so kurang satu dua le napas. Jadi akhirnya ngoni sampe di pos berapa? 6 itu? Pos 6, pos 7 justru depe. Depe base camp. 6 ka 7 depe. So malam memang, so jam-jam berapa itu? Di atas. So lat. Dicari Mencari air lagi itu dong. Tapi itu lagi, 6 itu, Bang. Iya. Torang pi buka tenda yang dekat keluarga itu, no? Tu pos 2 torang da ba. Oh. Iya, jadi dorang le sama-sama nae deng ngoni dang. Dorang so duluan sampe. Oh, so lebe dulu sampe. Ngoni pe sampe dong so buka tenda lebe dulu. So buka tenda di sabla pa dorang. Nah, depe di atas nyanda banya sih. Oh, di tampa aer, no. Di tampa aer. Nintau e kalu tu laeng. Sapa yang pi ambe aer itu? Tidak parasa. Rata-rata torang ja pigi ba ambe aer. Ada satu kali kita ambe aer, kita so taduluan. So lebe dulu dang. Dorang mo baku. Jadi rupa tasandiri bagitu dang. Bacuci to, tampa aer. Cuci muka, minum, isi botol. Sementara babagini, ada orang bajalang. Napa dorang sto? Oh, ngana pikir dorang so tamang-tamang. Iko. Apa dong so baturung-turung. Ke atas. Ada. Ada orang. Ada orang. Ada orang bajalang. Mar maksudnya jelas ngana dapa dengar langkah kaki. Yo. Hei. Ya, lanjut jo. Maksudnya dapa dengar ada langkah kaki. Iyo. Baturung-turung. Tuk, tuk, tuk. Ba lanjut jo. Ba ini ulang, bacuci ulang. Isi aer. Lagi ada ulang langkah kaki. Tuk, tuk. Oh, napa? Tapi bahagia, oh, dorang no. Dorang. Baru ada. Nintau sapa-sapa itu, eh. Pokoknya ta cuma inga ada Cina no. Cina baturung kamari. Mar nanti depe kadua itu baru ternyata so dorang. Ada orang. Spe kita so klar to, dorang masih bacuci, ba apa. Kita babadiri no di blakang pa dorang, babagini. Ta ja lia ni Cina, sementara babacuci, isi aer, dia ja bahaga atas bagini. Dia rupa ja bahaga. Bahaga di jalur, jalang maso. Kong so berapa kali so kong ta bilang, "Kiapa, Cin? Ada orang kan bajalang?" Iyo, banyak sampe-sampe. Oh. Kita lia tadi bagitu. Dia kote dengar ternyata. Kita lia tadi bagitu, mar ta kira ngoni. Dia akhirnya dia sadar, dia lah yang sadar, salah satu yang sadar. Belum tahu lu, itu lain. Sel. Ah, kursi sel nih. Yo. Baru Kalau di atas nyanda terlalu gimana sih? Di atas yang depe horor. Baru depe besok pagi baru ngoni naik ke puncak. Iya. Puncak, bale. Sudah menyimpang. Puncak. Kalau naik puncak aman-aman saja. Aman-aman, nggak ada apa-apa. Mana dapa piramid? Hah? Ada. Oh, dapa. Ada, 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 ada apa? Fail sekali sih, dapa piramid. Turung-turung. Oke, so. Ah, ini no. Terus turung-turung. Aman-aman sih baturung sampe pos 3. So mo jalang pos 3. Jadi posisi bagaimana pas turung, posisi ngoni rata-rata sapa paling? So nda inga depe posisi. Mar ngana pe posisi waktu itu di mana? Aduh, so lupa le. So lala skali kong so nya pikir no. Jatung kwa, ngana pernah jatung, jatung karena nya mampu tahang ngana pe berat badan. Buku-buku. Iya, deng carrier. Jatung lome buku-buku dong. Ini bilang kalau baturung lebih berat tu depe beban. Iyo. Kong so ja sadiki lari tu. Udah so lala. Sampe so mo di pos 3 so barasa saki. Sapa ngana? Kita so saki. Da minum obat kwa di pos 3, di pohong, ada tu pohong tinggi. Basanya. Samua berhenti dong waktu itu, samua berhenti. Kong mo berhenti di pos. Kong kita inga ini Agung so nya mampu bajalang. Jadi so pos 3 so mengeluh dang. Iya. So apa skali dang? So berhenti jo ini. So siksa dang bajalang. Entah karena kiapa, so lupa le karena kiapa. Ya. Pokoknya so lelah no. Jadi akhirnya ngoni istirahat itu di pos 3. Entah ngana rasa apa. Lebih sakit tu kaki baturung karena apa? Iya, nah. Mar pas di pos 3 itu ngoni samua berhenti. Coba mengeluh-mengeluh tu dia. Baturung ka pos 2. Siksa no dia bajalang kita. Oh, tetap lanjut dang. Karena kita so saki le siksa. Cuma berhenti sadiki, ngoni lanjut dang. Pos 2. Sampe di pos 2. Berhenti lagi torang. Ah, berhenti. Karena kita da minum obat. Sapa yang jadi mana kita sudah minum obat tu, manganto. Alah, tasono kita cuma buka matras, kong jadi inga tu, tu tara dudu di batu bagitu. Nah, itu. Tara dudu di batu, tara dudu di batu. Ini di pos 2, di pos 2. Tu di batu tu, batu. Tu di batu sakral itu lagi ulang. Pokoknya kita tasono. Dia bilang apa? Tahu begini. Oh, iya. Itu kan mimpi sebenarnya. Jadi ngana pe istirahat, ngana tidur tu. Ngana pe istirahat, ngana tidur waktu itu. Tadi kita tasono tu. Kong kita mimpi, tapi mimpi di situ, no. Oh, rupa, di suasana ketindisan bagitu dang, ketindisan. Dia dapa lia tu apa yang di atas pa ngana. Kong kita cuma inga, pokoknya di sini, di bawah, kita kan tidor begini. Di bawah pa kita begini, dong di Elvis apa? Agung di kanan pa kita. Sebelah kanan pa ngana. Ngana dapa lia Agung dapa apa itu situ? Jadi kita bacarita itu. Pokoknya kita, Agung da dudu di batu. Kanan pa kita bagini. Dekat batu situ. Oh, di mimpinya di batu, oh, Agung. Cuma pas di tanah. Mimpi, ya. Pas di mimpi, Agung cuma di bawah pa kita di kanan bagini. Badudu di posisi badudu. Badudu aja. Kong di atas pa dia bagini, ada tu cewek. Ini di mimpi, ya. Ada cewek da pegang-pegang depe rambu bagini. Kase elus-elus dang. Mar ada tu cewek sudah sosok begitu, ba putih. Iyo, mimpi kan ini. Maksudnya di pa ngana pe mimpi, depe sosok putih begitu. Putih lusu, no, depe baju. Kong depe tangan bapegang pa. Ah, ba elus-elus. Nda apa le pe muka, Ci? Tunggu, Pak. Oh. Ya, elus-elus tu bagini kita haga-haga. Dia baputar pa ngana pa kita, kong dia senyum. Oh, maksudnya dia itu kong kita paksa bangun. Jadi posisi belakang bagini kong dia haga bangun. Dia elus-elus tu bagini. Kong dia baputar menghadap pa kita, kong dia senyum, kong kita bapaksa bangun. Tabalumpa kwa kita. Mar ta iko tabangun dang itu. Iko tabangun. Cabut, cabut. Langsung bangun. Ngana pe bangun langsung cabut-cabut. Iya, langsung manyimpang. Kong di saat itu tamang-tamang lain rupa bagimana pas ngana pe bilang cabut-cabut? Masih, masih, masih. Begitu. Dong rupa isi, isi. So boleh, so boleh to. Mar ngana langsung bilang saat itu, ngana badiam dulu. Lalu, ya bilang, isi-isi apa? Manyimpang lah. Manyimpang, manyimpang. Sementara manyimpang, ada tu di jalur tampa aer. Kiri. Kita dali, kiri sih. Kanan. Itu kan manyimpang menghadap atas. Oh, menghadap atas. Ah, jadi di kanan bagini. Tu cewek yang di mimpi da badiri di situ. Oh, pas nga so bangun ini. So bukan di mimpi, so bangun, cewek so anjing. Kong kita cari ni Agung, so bajalang ka bawa, kong paling muka. Rupa so basandiri lebe dulu. So bajalang. Jadi semangat. Jadi kuat dang dia. Kan Jadi semangat. Kan dia tadi Iya, karena pada awalnya kan ngana tu so mengeluh tu, so nda mampu. Jadi Sampe kita pe sepatu tabuka karena terlalu laju. Nga buka sepatu. Ya, tacabu. Oh, tacabu. Tacabu tu sepatu. Kong pas di apa tu? Di pos 1 kong itu apa? Kong ada banyak-banyak sepatu. Oh, di situ. Mar kan waktu itu nda rasa apa-apa, cuma tiba-tiba jadi kuat dang. Pas mau berhenti, kong tadi, astaga, sepatu. Pas mau baca. Pas mau berhenti, ke kiri, ih, banyak sepatu-sepatu di sebelah kiri bagini. Hah? Orang-orang so se tinggal dong pe sepatu karena so rusak. Rusak. Oh. Jadi tiba-tiba dapa kekuatan kong jadi semangat begitu. Tahu apa yang terjadi begitu? Ada pangge-pangge, entah kali ada dengar dari atas. Maksudnya ada apa? Pangge-pangge. Sama-sama. Kita riki ba, kita suruh pa Cina, suruh di muka pa apa, pangge pa Agung. Dia cuma haga bagini. Bajalang ulang. Kita kok pikir apa, mar jadi lebih bagus kita batunggu jo, lebih cepat. Oh, di saat itu nga bapikir, ah, biar lebih dulu, penting ada batunggu dang. Jadi sehat ulang. Mar nga so nda rasa saki nga pe kaki, maksudnya? Saki, saki, cuma nyanda terlalu bagimana dang. Terasa semangat dang bajalang. Allah, dewa. Padahal dari ketiga, pos 3 ka 2, rasa mati bajalang. Nah, jadi kong jadi ngana dapa lia sebelah kanan, tu sosok yang ada lia di mimpi so ada di situ. Kita lia Agung so nya ada. Dorang so bajalang ka bawa. Rusuh. Manta ini lelah atau so saki atau apa? Misalnya nga pe lia, nga tetap, ah, sudah cuek, nga bajalang terus. Anda so tako, dia so paling muka. Rupa so laeng, no. Sedangkan tu mimpi model bagitu. Sapa yang lia ular? Oh, Berfi yang ini dulu, lanjut. Terus, no? Bajalang. Bajalang, entah kita so lalas tu mungkin. Nga so nda lia kiri kanan ulang, so nda lia sekitar. Pokoknya ta bajalang no ka bawa. Karena itu tu so manganto, so lala, deng tu so panik tu dia. Jadi kita ja lia, setiap kita bajalang, tu cewek ada di antara pohong bagini. Dari nga pe ekor mata nga ja lia bagitu. Mungkin so tabawa pikiran, iyo, kok biasa kayaknya bagitu. Panik atau so lala. Tabawa pikiran. Tetap tadusu, mar so mo patah kaki. Maksudnya dusu pa Agung tu. Iya. Bajalang, bajalang ka bawa. Ih, akhirnya so sampe. Mar blum pos 1 itu tong da babrenti. Kong Deko bilang, "Ih, tapi." Sapa, sapa? Deko, Deko. Deko. Eh, Deko kan? Dia bilang, "Panas tapi sebelah bagini." Tapi sebelah kiri kata bagini panas. Panas laeng kata. Oh, cuma sebelah situ, cuma bagian badan sebelah kanan. Bagini kita deng Agung, no? Oh, yang di sisi ada ngana. Rupa panas kata depe bagini. Pe hawa bagitu. Deko sto, no. Tanya pa Deko, no. Kong di samping itu ada ngana deng Agung di sebelah yang dirasa panas itu, kan? Di antara berapa orang ada tadi Agung, no, sih. Di bagian sini ada orang. Kong? Ah, bajalang jo ka bawa. Cuma nda bacarita apa-apa, no. Nanti so di muka pos baru bacarita. Ada tu God bless. Eh, selamat datang di Minahasa, ka? Minahasa, iya, iya. God bless Minahasa itu. God bless Minahasa. Pokoknya pas lewat situ, so malam, bagokar. Sunyi-sunyi. Pas lagu kacili le kwa ini. Ada si kacili sama dia. Nda tau. Pokoknya depe situasi saat itu, tu lagu da kacili lah. Pas pe lewat, kong ada orang babato di ujung kiri. Oh, da opa itu, da tiga itu kan. Di ujung kiri dua kali. Tutu kaca AC. Kong ada dengar di, misalnya di dalam, di dalam oto? Di tempat duduk kiri penumpang dang. Yo, bato dua kali. Dua kali. Eh, bage jemput penumpang. Jemput, no. Babale. Pas pe sebelum situ sih dia batanya, "Bae da lewat sini, nya ada." Itu penumpang da batanya. Nya ada apa-apa. Oh. Lewat dulu tu. Ngana jawab dong, maksudnya tu tulisan Minahasa apa sih? Pas pe so pertigaan yang mo turung ring road dang, baru ta bilang, "Tadi sih ada orang babato." So dia itu. Oh, mesti orang situ le so tau dang, tampa itu memang. Baru memang angker berarti di situ. Belum tau ya, cerita-cerita. Ini kok so, kalau mo lewat sana so Kayaknya so gaga. Sekarang so banyak pembangunan. Tu lalu masih. So banyak ruko-ruko sana. So tako mo lewat situ. So banyak apa? Bangunan-bangunan. Tu lalu le, mar kita so lupa kok depe carita. Tu om da carita dang. Tu lalu le pernah dia pesan GoCar atau Grab, mo lewat situ ada jadi bagitu no. Cuma ta so lupa dia carita. Sebelumnya ada dang kejadian. Makanya dia tanya kata pa kita. Da lewat situ nggak apa-apa. So lewat no baru ta bilang. Ada tu nga telepon pa kita dang. Ka Tampusu itu. Oh. Mar jauh-jauh gitu. Yang ada penelitian waktu itu Tampusu. Telepon tu, lia akang apa sih? Jauh-jauh tara ka sana cuma suruh lia setang. Karena pertama tong ka sana, kita Val deng Andre tu, Budor. Pertama sampe jo Valen di malam pertama dia so badengar rupa. Torang kan kok depe posisi di situ, itu kok rupa rumah dulunya dinas apa ya dibilang rupa tampa pemeliharaan sapi-sapi begitu dang. Kong tu dinas itu so nda jalan. Cuma Unsrat ambe for lanjutkan for penelitiannya peternakan pe tampa penelitian. Jadi tu dia di situ rupa kantor no. Kok ada rupa, Iya, ada pernah pi. Ada rupa bukang mes kok. Itu kantor kong dong so buka depe sekat-sekat, jadi ruangan besar dang. Kong torang tidor situ di belakang kantor. Di samping tong pe tampa tidor ada WC nanti. Kong malam pertama pas tong pe tidor situ, Valen kata no cerita, "Andre, Kaps, Andre, Kaps." Pagi Andre apa? Oh iya, Andre bilang pa kita. "Kaps, ngana dengar tadi, depe pagi ini. Kaps, ngana nda pi WC tadi malam?" Kita sih tak, nda. Kong tanya pa Andre, "Andre, ngana pi WC tadi malam?" Andre tanya sekitar jam berapa? Kalo Andre tawang itu sekitar jam-jam 1 begitu. Andre bilang, "Ay, dia ada mar jam-jam 8 masih." Jam 8 tu bilang, "Torang dia masih bangun itu, ngana pi WC tong tau." Jadi nda ada yang da pi WC jam 1. Nda ada kata. Kong Valen rupa, Valen kok coba dengar tu, kong dia rupa, "Duh, so nda betul ni tampa berarti ini." Nah, tapi besok kong kita, coba pangge pa Ito sekalian, sekalian pangge pa Siar dah. Sapa tau Ito barasa ni tampa. Itu no kong kita telepon pa ngana to. Kamari to pa Siar, sapa tau ada barasa di tampa di sini. Kong ngana datang. Kong betul ngana pe datang, ngana rupa. Cuma barasanya apa dia. Nah, torang kok 1 minggu di sana. Setiap malam begitu, Valen selalu ada ja badengar. Mangkali Andre le kata so ja badengar, dia bilang. Cuma kita selama itu nda badengar sama sekali. Jadi cuma Valen kali. Valen bilang depe malam berikut ada suara kaki pake lars begitu di muka tong pe kamar. Cuma Valen yang dengar. Kong tiap, dia bilang setiap jam 12 lewat itu. Dia kok dia tabangun kata jam-jam sekitar jam 1, jam 2 begitu. Mar kita aman-aman, nda pernah dengar. Ah, kong tu malam. Kita pe orang kan nda ja badengar, nda ja balia. Kong kita biasa malam itu, waktu masih ada maitua dang, kan, ja sleep call di oto. Jadi di parkiran saja pi. Bahasa. Iya, anak muda. Dulu itu. Jadi dia pi tidor di oto dang sambil batelepon dang. Di sebelah kamar pa torang, mar so di kintal luas, no, so di kaluar dang. Di jalang itu. So, tu di jalang mo jalang mo kan ada mo jalang ka atas tu. Torang kita di oto dia parkir di sebelah tong pe tampa penginapan. Kong sementara batelepon, pertama kita rupa dapa dengar suara rupa bayi dang manangis bagitu. Mar masih kecil, jadi masih ja tatutu dengan suara, ta pe maitua pe suara dang di bawa carita. Jadi kita masih, oh ya, mantan, ya, betul. Jadi kita rupa masih ja cuek, no. Kage kong pas rupa da sambil batelepon, rupa da tabadiam tadi yang itu, rupa so nyanda ada pembahasan, begini ada topik, tabadiam. Ih, kong dapa dengar ulang suara bayi. Nah, kong mulai kita mulai taru kirang, ta bapikir ulang. Kiapa suara bayi? Kong kita pikir, no, tu di situ sapa-sapa dang di daerah sekitar Tampusu situ. Cuma torang tiga, deng ada kote ini yang penjaga tampa itu, suami istri. Mar nda ada anak, nda ada anak sama sekali dong dua. Gitu, ih, nda ada anak. Kong di bawah pa torang ada kampung, no, mar jauh, ada sekitaran, nda tau tu, sekitaran 3 kilometer so baru mo dapa kampung. Jadi pe mar dengan orang. Iya, lewat IPDN. Iyo, iyo, betul. Da IPN dulu baru kampung. Jadi pe mar orang bakuku pun nda mo dapa dengar sampe pa torang. Ini ada suara bayi. Mulai no kita coba, masa di kong boleh mo tembus suara bayi ini. Ah, ta masih cuek, no, masih batelepon ini. Depe katiga kali kong basuara ulang. Dia mar ta iko, apa, ta mo maso ka dalam, ta iko, ta pe mantan, ta maso ka dalam dulu. Wih, pe ka maso ka dalam, ta iko lari, ta iko buka kage tu pintu dang. Paling sementara ada dengar-dengar lagu. Depe haga begitu. Eh, kiapa kap? Gimana? Nggak dengar suara bayangan. Dari kemarin sih tidak dengar. Eh, Marvan katu so dengar dari kemarin. Kemarin karena dia tahu katu torang dengar, dia katu so mo bilang. Iya, itu. Tapi kemarin ta baru dengar. Kong baru kali itu kita badengar. Itu no kong kita biasanya kalau jadi dengar-dengar sesuatu begitu, misalnya di rumah atau di tampa-tampa begini kong ada suara-suara kaki begitu, tapi kayak orang atau nda ada kucing atau tikus ja lewat. Mar ini mo logikakan nda maso di akal. Di torang da tasandiri di pegunungan bagitu, kong jauh dari pemukiman, kong ada suara bae. Dari situ dong kita. Memang kalau suara dari kampung bekas tu, Bang, boleh masih orang. Deng, kiapa nanti tu malam itu baru kita dengar? Paling dia dengar tu suara bae itu sudah di malam-malam sebelumnya, kan. Ini rupa dia sengaja sto dong, oh, ngana mo coba pa kita, kang. Jadi dia rupa mana sto rupa enteng di oto terus, kan. Itu cerita pengalaman. Yang akhirnya kita agak mulai yakin bahwa memang ada no tu bagitu. Ini kita bodo amat. Nah, orang yang langsung mati, ya sudah selesai, nah, ada tu di sini. Suara. Eh, tampa-tampa ini nah, banyak. Kita kan pernah dulu, mar tahu ya, percaya nda percaya kok. Udah dorang ja bilang rupa keteguran dang. Hah? Lu pernah dengar keteguran? Keteguran. Itali final apa itu ya? 2002 tuh. Oh, Piala Dunia itu tuh. Keteguran. Hah? Italia Spanyol itu ketemu bukan? Nah, nda kira bukan. Nah, ada. Terkira depe nama apa? Bukan. Itu nama match. Nama match keteguran. Apa, keteguran itu apa kok? Apa dia bilang? Semeng, ya, kalau pa torang pe bahasa mungkin dapat togor no bagitu. Apa bagitu, cuma kira atau baru bilang mangali popo, bukan? Bukan. Itu keteguran itu semeng dapat togor. Rupa semeng dapat togor no, kalau torang pe bahasa itu dapat togor. Jadi cuma rupa ada bikin sesuatu yang salah di saat itu, kong. Pokoknya ta inga skali itu final Itali deng 2022. Korea sih. Korea sih yang pernah masuk final tuh. Korea semi cuma. Oh, semi, semi. Ah, kita masih SD itu. Kita saki parah no itu, entah kenapa kita rupa panas demam tinggi bagitu dang. Kong muntah-muntah. Ternyata ote depe penyebab, ta pe sudara ote ini, ta pe sudara pernah datang tu dulu. Dia memang mata terang, ta pe tanta, Pak. Dia memang mata terang dulu. Kong ini so pernah lia no di sini, kita ada perempuan. Ah, di sini? Ini di mana di kejadian, di Poso atau di sini, di rumah sini. Ternyata ote ini, setelah bacerita deng dong tu orang Gorontalo sabla dang, dong bilang ote, ta pe ajus kan dulu bajual nasi kuning. Kong depe kalapa pe ampas dang. Ngoni tau to, abis ramas itu, ta pe ajus cuma taru di tas plastik. Santan. Ah, itu ternyata, berarti itu ternyata dong pe makanan, kata bagitu. Makanya yang bikin dorang rupa tapancing dang, rupa tanae kamari. Mar tu perempuan itu, Kak, depe carita, tu perempuan itu, Kak, memang so lama depe carita, so banya orang yang ja lia dang tu perempuan itu. Dia kata dari Kuala, ada depe jam-jam kata bagitu. Sosok perempuan ini. Oh. Ah, itu yang bikin dia nae kamari, no. Satu pohon ini so tebang, Bang. Di bawah sini ada pohon pahit. Oh, di bawah situ. Ini yang di tengah-tengah. Nah, di bawah sini ta tau. Bukan. Bukan, di bawah sini ta tau. Tahu, ada pohon di sebelah Kuala sini. Kan di bawah sini dulu pernah dong orang Gorontalo ada tinggal akang, dong Om Nasir dong. Di situ yang ada pohon besar dulu. Ada tinggal akang. Masih ada depe mistis tuh. Dari situ tuh no dia. Dulu dang ngoni, kita sih nda ja lia, mar dulu pernah ada tu cerita di Grasi ni coba jalang tu. Opa, ah, opa itu. Ada tu broit, ada tu opa lagi kata. Hanya pa. Dulu maksudnya istilahnya jadi begitu. Cerita di luar. Cerita urban legend dang di pa tong pe perumahan ga. Kita ta pernah dengar no itu, dorang baku gandeng begini. Hah? Mar so nda kaki. Iyo. Jadi cuma badan dang. Oh, mar dorang baku tempel dang ini. Baku gandeng. Melayang begitu. Ah, kong dong ja bajalang di lapan ini no. Oh, lembah ini. Lapan ini. Lapannya lembah ini. Iyo. Kan ini rupa lapan tuh ni lembah ini. Nah, itu orang ja bajalang. Kita cuma dengar-dengar. Cuma di lembah ini, kasiang, di lapan lembah ini. Kasiang sekali lembah ini. Itu tuh topi koboi itu. Bukan, kong tu. Oh, lain. Kalo topi koboi. Ah, topi koboi lain. Berarti lain ya kan? Baru kong ni, loh, so lama skali sih kong topi koboi itu. Itu no, musti cari orang-orang lama no, supaya carita-carita ini. Iya, ada le yang payung pink kalo ngoni ingat. Payung pink. Nah, dia di atas. Nah, Broid lain, Broid kan baju pengantin. Broid. Payung apa? Payung pink. Perempuan. Payung pink. Banyak orang carita sih. Imut nih pake payung pink. Depe tampa di pertigaannya Tante Femi situ dang. Lidi, Lidi. Ah, Cindy Lidi, eh, Cindy. Angel. Angel Lidi. Itu kan ada tu lampu jalang tu, di bawah situ. Baru depe awal muncul di situ. Nda, depe tampa-tampa dia rupa ba. Oh, iya, depe tampa spot dia ba muncul-muncul. Di situ baru di gereja. Gereja. Di gereja. Nah, so lupa di gereja. Baru Om Ines pe tampa gas kan itu dulu pohong lemong tu. Oh, iya. Di situ dia tinggal. Itu tiga. Ajus ja. Ambil lemong. Ambil yang buat adang lemong pa Om Ines itu. Iya, iya. Ta ingat tiga itu. Baru ada tu pohong nangka yang di lapangan lalu. Oh, iya, nangka. Itu Evo pe muka itu. Ah, Evo pe muka lagi memang. Dulu-dulu. Cet, Evo pe apa di situ? Ada, hah? Oh iya, kata kang. Oh, pernah ada di dalam apa tu? Iya, di dalam rumah sih. Kubur. Itu Pak Evo pe rumah. Sampe dia pernah lia sandiri di susah. Itu orang pindah. Kan sudah dapat. Oh iya kan, maksudnya tu rumah itu kan berapa kali ganti-ganti orang gitu. Ini sekarang orang tua. Iya. Iya. Itu tu depe pintu belakang dang, yang di jalang. Tiap malam kita ada orang babagaru. Babagaru di pintu. Ah. Kong ini cuma apa ya? Cuma dengar carita. Serta so lama-lama kong Evo kata cek ada tanda garu kata. Ada orang bagaru. Carita-carita Graha dulu-dulu. Oh, ini kalau su potong, su potong, su semen. Su semen. Dia bongkar tu cor itu dia bongkar. Cuma pohong lemong. Pohong lemong. Boleh mo bongkar cor. Semen. Semen. Baru.